Good morning. Lam sekolah no ani tini ni teksa ketal video ke pungi kampai ka kita kami dongo dosta pungi dosta wo se pura kampai tabung kangke ang video start klaikan robai tam tini khai biang tham bok share khai na hanai kita nor tini ni ani obide pai thu ranai tungdi ke mia khai to ang ani ma baba sunda ko phaimani ke tini bai kangkai duidin ung sinai kita nor nai tungdi tini ani upload no pai kari soya sak kangkai tabang an cherenti serapsa nokna rogo thanai kita nai to di nukha ka sai manai ani kai to phuni kampai kara kha ka yang phatra thangi na le yana ke ama bai papa ke tam khlai tong salwa kutuma ke boni tom bosar sri toni za ke ama ni boya kong rasa hamte ya kong robam sak ni bagai hingke baba bono logi rui tong kota ongko mairok lamai tong laya boro hingke tini ke salbu kutungma salme gelang yam bagi mairok lam lai kan ke ani kli busano ke ang tirok tu guri peka di porbo kawi tong khabang ke te boni ora cream rok bono phulnai te thok rok gajol lok tong ko ke te ama boni box song kan ke ani sindur rok hingke ani kise misa hana daiti phajak aro bo hingke tabung ka ke ani kli busano ka dress ra kani bai mani puding ka ka bin mama boni bagi kaise dress ka tuwi tu phayo ke ang bo naiti norong bo phunuk tui nai le yana ke sky color amsuk khrang bong sukya ke amsuk kufur bong suya ta ke mo hai color rok pani chere rok ke tu musango ke ang ke ta color hamjak suka ke sa ri kchang ngi tongo ke koloman jora rok na summa no bo kisa genji ri no ke tong hamsak kha ke ban bagai to ulo sumri no phunugane ke obong ke baba ban bagai kaisa dutti family ani klibusan bagai ke bono ang dutro bosari wo ani bosari wo bazani bosari wo ke bong ko thui pai khata bo tiporni ke ang nokni bon dutto buna hamani pogi phai am bagai baba bazar thangi paina hri re phai khata ang tabu tiporni maisa sina higot tinta stano nai tongka hingkai musuk digra sewi dinai tiro khani ri dinai ke aman kisa yakung hamte am bagai kangke bo kangke anjere no muthur mane muthuna hanai bon hori krishna sabai khnaru tongo pulaw thuka se ke ang tipori maisa bai manla bok basai ri pikang ka ba angke bon du dosari bai tisa muthuna hanai ama bono khiliwi tongo da gom rok khlai gan ro sat khlawo angke to angke salbutung ma angke musuk tiro khani grana angke ma angke to anjere nai tongo ke baba angke kisor res khai tongo angke tiro khani ri grana borok tiro kangjak bula itu musuk kangkai kai busuk kai tham khana musuk chikon abo bhoi to busase abo te tui nanglak itu phadi tui khani laigrana tui tlang thangana okrani no tui o bate chi sikon tui o pung no pung thap no amo re koi khan nai ke phadi au thang laigrana sing no bus kangona ko orose oron digra ri rizak yang gong ka sin nog gaga tuchi nog bus kang kheto bai song kheto ona digra sewe ri rizak ka bono digra te rulia ko tuisimi khaloi thang sine yang adar sekri khajo na khet sak dong ba nung di tui da pong ya saiman ya obo kha to buma abo kakai busa uskang ba mani ga abo kakai deka daham abo sikla sok na ni nai khabo nung pai na nai kha ko tabo kai kaisa na kata khanika kai tui kabar ngli ate kaisa te balking thaisa na bagai thangbi tongo nogo kai balting kotor paya ne mochi kono kawi khani sinai ke to ang tiro khane bai rok bai ma lai firana no pai thak ra lai tungdi ani video no tabu ke subscribers khanai tiro khane pheka musuk no ka yak sui tagra sin orom hapjak
Thang dong waro ke fan ke terilia kayang dong close hangkain aro kisa ropat tetei video edit khlani ti upload khainai no ne bagina kin rok nai no na singi dong ba khana video na kai tabu sir kisa time manon kap se kam angkai tong ka ki ama buni po kisi yakung hamte angi tong yakung rob serop mane yakung rob mu tong ta yasku amba gen ke ang no jotuno kam khlai kan ka ani clip san ka bonot bono nai ru toni ri ka tang kai nge ama song thuja ke ani clip sabu thuka nge ang ka to ani ro kam tabo hungkai sung berenan bagai nokhor laika saltung bo thangpaika kemai ge rod jaya ko tabo amo mai rod na gisung kai klip sabe kenai bera laigra na yang go kaka song yang digis thangnai manai song yang oh rang oh hatono sopaya ko manai sopaya ko tung beregra na sini no gana no bere tong mani ke oro hangka ke moso bari ta ke oro moso rok dangai tong layo ke am ha to tai song ke bong pai no kok rok sawi tong lai ka mona be mala thang mani bo no go thang ka pe ke male malia so bere khai pe kya miya je anya ro yong ni bosa se bun bosa rai kana bere phainai bo thang pai khatini bo bai te mal na hne thang ma se thang pai kha bo malai riti cái tabo khai rồi nó ra sẽ hi mẹ nó có thang này con ra gặp thang mẹ sẽ được đó cái nó có thang túi mà khai nó bị mà lại nữa. Hello everyone, lam segono no tini nanti kisah ketal video wa tabu hingke ang mama sonar bere tongpai mani kakata jeng kangkai te mama hino gyar monai ni ri ketal ri kenai ketal naina hanai phai mani ke tabu tamui tongo dipor ni dipor dahna phung dahna 11ta dipor ni mami rok songna ni jora no hingke ani klibisa no hingkai nogo no kabukha bo thujak ni bagi tubulia te lo kiwa ke nok kana no mama songbai sin nok ta kakata ki abo hingkai kaisa rok ko YouTube rogo nukhna Scorpio girl te kobita collection nei ke ar jago thangai ri paimani ta boss gang booking khlai thangmani tang ke color ta hamsuka naithukjak suka ke angbo kisa try khainai mani tangka angbo ri rok paina musung tang hari kna rok kaham tabuk to kalbari rong khato no rigra naithok hanse batelai shuwa sab naithok sab kaham kaini mang heda gamba ge nai tong khatang hamjak suka pink color hingkang ke ang belak na hamjago ke obo hingke tikesa obo hingkang ke yago takjak ke obo hingkang ke borok buino tagrimani ta rang rok ruwi hingke sokpai kaba hingke subruwi nakang ke ang bukani naikha naithokjak suka. Hello everyone, good morning. Tabo hingke ang dukan tiki thangkai tongo phungni kam paye ti ani logi tongo obo ani manai no hingke sati kaisa tui thangkai ma tongkha hingke wati kisa kalai tongo salme kala tini salham te wati bam tongo wati kisa kalai o sati tui thangkai ma tongo amano nahana bagai hingke ani kuli bwsano tlangjak bo dukan tiki thangmani morning walk hai tui hingke tamo ke phiroka amani bo yakung hamtaya ba hingke teruk himi phaileka hingke angbo teruk agogoi phaika hingke tabo borok no talang thangnai sati rok tui hingke bono hingka hingkai ri thukulobu stoni ri risu ani kuli bwsano ke tabo hingke nogo sok paye hingke debor ni mui songoi tongkha hingke mui hingka hingke gang kala bai alu no thok ruwi songnai hingke last o hingka hingke ongkoma rwnai tei noko awan rwnai hingke tei oro ongko tamsi kam tei kaisa akran bo rwnai hingke norok haike songoi desa haike songkhe nai de belai kheno thogo kere chungke amtui khai mani chajago tangke tabo bwtui rwnai hingke amo kuchugui monno ni kasaka hingke oro mori rwnai tamo hingkamo awan ruwi kairuwi ri mangkha tei motom naijat bo ri rwnai bakhor rok ke yango hingke abo moni paikha nogo sopaika kheno rugui rwmani mogo tam hingke ekdom norom no kisai nanai tabuk wati bo kisa kalai tongo wati rok kalai ka hingke mohai rok chana muchungo belai no hingke tabo hingke ripori maisa baioi sarik ni jora hingke tongkha tinta tamui tongo hingke aa phalnai phaiyojak amo khaito aa phalnai khaito dara se hingke boni pukhri ni aa khogoi phalna thangmani hingka hingke ba jungmana rwna nailekha yango lama o phaioi hingke local aa no hingke aa kotor ekdom kaham wngsugui tongkha hingke aa paina bagui chwng ama bai kwni phailaimani tong hingke
जों to narik lainai hangkai narik koi rekha engko 1 kg nakha ke tikisa komdana na mani nakha kisa gabang nalai siwan hnai narik koi phaileka ta ke tabo hingke an baba no ke an kali bsano bono ri rekha ke bo tabo bawoi himmi tongnai hingke ama hingke bono khlai ri tongo ama tabo sari satro songnai angke maimi rok songnai hingke yango hingke wak bahano rugoi rekha hingke kisa rugoi songnai ta hingke amte khemo no songui chajago ama songniro hingka hingke teiyango hingka hingke tuk chikon samo hingke obo hingke mosting khaina bagui rugui rekha hingke ani mosting rok moni paikha hingke tei mui songmani bo moni paikha hingke tabo ke phorni maisa sinai. Hello lamsagon rono tini an tekisa katal video o tini hingke ang thangsinai ama songnogo phaimani hingke o bag tui nokharnai hingke abo hingke ani manai ani okni manai hingke bo bag rok tui nokharkha hingke chwngbo tabuk thanglai sinai. Tini hingka hingkai thangsinai tini 23 tarik phaimani hingka hingkai phaimani date pogui tongkha tini haipano 5 दिन kalaikha phaimani hingke tabuk thangsinai to dipor joran ma thanglai tongkha klibsen papa tongo hingke chwng tong thangsinai tini hingka to baba hingka rekha tabo hingka gari kana bagui thangui tonglaikha hingke yang ama hingke an klibsano tuijak no hotat sa hingke nogo thangna naima tongkha hingke ulo phaipirano jora mankha hingkai ama hingke nogo tongphaikya 6 दिन ya khe 5 दिन rok wngkha ang amsuk date si saimalia haipano tini hingka 23 tarik o hingke nogo phirogui tongkha yang gari bisingo hingka khe ani manai hingke bo hingke klibsano tui tongkha hingke ani klibsa hingke bini mama bai baba khaichigui tongkha hingke bo hingke thangya ordek jora phainai hingke chwng tabuk thangui tonglaikha gari bo choli tongkha hingke klibsan papa hingke swkang thangkha bo hingka khe bike bai hingke chwng tabuk thangui tonglaio hingke chini oparai rok hoite hingke chini opara hingkai to teliamura ni kaisa namsanai kota kalikumar para hodrai hini hingka khe saimano jotono hingke chwng tabuk thana naimani hingka hingkai chongpo nokor pirigoras parao hingke chwng phaite chwng yang tei kaisa lama tui thangui tonglaio shortcut hinui oro hingke kumuhi achugui khela nai tongo khela choliwui tongo cherrai rok cricket khela thwngui tonglaio hingke oro ani manai hingka khe oro jaga o tongrokna hinui bathaka gari oro no bathakui tongo hingke chwng tabuk bono nokha riwui tisa chwng thangui tonglaikha hingke do sal kutung mao khela thwngui tonglaikha amtui no thwngna to nango cherrai rok khela rok thwngkha hingkai no jago hingke chwng thangui tonglaikha hingke tabuk hingke chwng eco park tola o sogui laikha hingke chwng shortcut tui thanglaimani hingke yang ukulok tui bo onko kasai mano eco park o amtui hingke rang rok nai haino magana kalai o chwng agio khe tabuk hingke chwng paisok paika ani nogo ani bwsai nogo paisok paika hingke to ani ma sonnogo berei mani hingke tini hingke sok paika hingke sok paiui sokpaimani pori hingka tang tei kunu time manya video rok khlai manya hingke tabuk kaito sanda jorao se norog malai tong fisio nogo sok paiui to jotono no sanja kaham hingke tabuk sanda jora ni kisa tiffin rok khlainai dukan ni chajaknai rok tui phaikha ba singra rok tongo tei dalpura rok hingke amrok chawi ampani hingke chwng mai rok chanai hingkai to norok tini ni ani o video naitokmani bagui bye play norok no hambai maru o hingke ang time maini bagui ani o video upload kisa khlai add hingke thangke no nugui tongkha hingke to ani logi hingka hingke maimi songnani thango hingke tabuk hingke to saro soite hingke maimi rok songnani jugalaikha tangkai nogo bo baisong berai phaijak hingke borok hingka hingke ayang ko pisoni yango berana thango hingke to no tini ni ani okolog no naitokmani bagui no jotono no hambai. Tabo hingke ang sanja jora ni kisa chamung nongmung chai nagrana dal bora tongo hingke tei aboni logi o hingke singara hingke chini opara ni singara belai kheno thogo ke ani video no ang salsa pai rimaya aro ni kisa clash no phunukhe ma tongsio khe tabuk ang nogo sok paijak tini hingke to baisongo berai phaimani borok bo thangsinai oro hingke to mikiting rok dai paikha hingke tabuk kumui song baisong nokhor baikha hingke to norok bai ang next video o hingka hingkai thyroid no tui ang sapinai tisa norok nasing tongdi ang hingkai to thanglia baisong gari kaman jago nairiklia kisa sori bo hamtui ang tong kongre manjagui lumna naima hang tongkha hingke tini ni video no ang oro no end kaisinai norok bai next video malai tata bye bye.